Кинорежиссер, сценарист ӕмӕ нывгӕнӕг Цӕлыккаты Вадим схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Сӕрмагонд уынаффӕ бафыста регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хӕрзиуӕг Цӕлыккаты Вадим райста Мӕскуыйы Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барисы къухӕй. Кинорежиссер стыр ӕвӕрӕн бахаста документалон кинойы рӕзтмӕ. 12 августы Цӕлыккаты Вадим сбӕрӕг кӕндзӕн йӕ 55 азы юбилей. Дзанайты Барис режиссерӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй. Йӕ куыстӕй йӕ фыдыбӕстӕйӕн стыр кад кӕй кӕны, уый фӕнысан кодта. Йӕ кинонывтӕ кӕддӕриддӕр сты цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ, кӕнынц сын стыр аргъ. Цӕлыккаты Вадим у Ростовы кинематографийы паддзахадон институты режиссерты факультеты кафедрӕйы разамонӕг. У Уӕрӕсейы кинематографистты цӕдисы уӕнг Мӕскуыйы киностудимӕ. Бакуыста бирӕ документалон кинонывтыл. Йӕ куыстыты хсӕн стыр бынат ахсынц Беслӕны ӕвирхъау цаутӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны 2008 азы цаутӕ. Фӕндзай кинонывы сценарийы та ныффыста сабитӕн.